Аабатәи ашкол аҳамҭа аиуит. Уажәшьҭарнахыс аҵаҩцәа маха-шьахалатәи рыӷәӷәара иацхраалоит зкапиталтә ремонт ҟаҵо аспортзал. Ахәыҷы игәы бзиан иааӡараҟны аспорт акраҵанакуеит. Общеукрепляющее, утром отрезвляющее, есть лишь пока ещё гимнастика. Я ходила раньше 2 года на каратэ, потом бросила. И вот сейчас всё-таки решила вернуться, сейчас полгода хожу. Спортзал очень хороший, очень много инвентаря, красивый. Бокс такой очень, ну, сложный вид спорта, нужна дисциплина. Даётся не всем. Боксом уже занимаюсь 2 года. Лично мне очень понравился спортзал. Это намного лучше, чем было раньше. Раньше вот буквально вот просто дыры в полу были. А сейчас, ну, хороший пол, сам зал очень красивый. Аспортзал аиҭашьақәыргылареи уи амаҭәахәқәа рыла реиқәыршәареи рзы ахарџь зегьы лхахьы илгеит ашкол аушьҭымҭа Иана Сабуа. Лара ари ахҭыс лхала лархәырц Москвантәи дзымааӡеит, аха авидеонҵамҭа аалышьҭит. Аспортзал аартуп лаб Виачеслав Сабуа игәалашәара аҳаҭыр азы. Ари ашкол даналга, Урыстәыла диасит анхара. Аха есышықәса дааиуан ара, нас, лаб ара дынхон, лашьцәа, ҳара ара ҳанхон, ҳалбарц дааиуан. И ари ашколгьы гәалҭалон, дыҩналон иҟоу шыҟоу. Аха, ишаҳбоз еиԥш, 10 шықәса нҵәа ашьҭахьгьы ашкол шыҟаз иаанхеит. Убри азыҳәан лара лгәы иауӡомызт абри аҵара ахьырҵоз ахәыҷқәа дара азал, абри аспортзал иаҳа иаалыртырц лгәы иҭашәеит. Нас ашколгьы иара хаҭала аԥшра цәгьоуп, аха аспортзал аҟазар ахәыҷқәа иаҳа рықәҿиарақәа еидкыланы иҟарҵоит ишахәҭоу аҩра, аԥара, нас уи амш аныбзиоу адәахьы иҩуан, иԥон, аха амш аныцәгьоу иахьцо рымаӡамызт, убри азыҳәан уажәы аспортзал ыҟоуп, даара еигәырӷьоит, уажә блалагьы иубоит. Аспортзал аҟны аремонттә усурақәа реиҿкаареи рымҩаԥгареи рыҟны илагала рацәоуп Ҭҳаиҵыкә Аслан. Аабатәи ашкол аҿы ҳазҭагылоу аамҭазы акәашара асекциа заҵәык ауп иаарту, аха аԥхьаҟа аспорттә хырхарҭақәа змоу раартрагьы азгәаҭоуп. Ицхыраагӡоуп ари аҩыза аспортзал аамҭа иақәшәо, зегь рыла ирхиоу ахьҳауз даара ҳаигәырӷьоит. Уаанӡа аус ауан аспортзал, аха аҭагылазаашьа усҟак ибзиамызт ишаҳҭахыз еиԥш. Иана Виачеслав-иԥҳа Сабуа даараӡа иҭабуп ҳәа лаҳәарц ҳҭахуп. Иана Сабуа убасгьы ҩыџьа аҟыбаҩ злоу ашкол аҵаҩцәа Саида Габниаԥҳа лыстудиаҿы шықәсыктәи рҵарахә ахылшәааит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.